Halo guys, selamat sore. Ini saya dan teman-teman mau beli burung dara aduan ini buat lomba nanti. Kira-kira kita dapat burung dara seperti apa ya? Coba kita lihat ini teman-teman lagi testing nih terbangnya burung dara ini, bagaimana ciri-cirinya burung yang baik dan benar ini. Dites sama teman-teman ini. Oh. Ya, kita sudah dapat beberapa ekor ini burung dara buat lomba nanti. Oke, ikutin terus vlog saya. Selamat sore.